දෙම්ෆහ අබ්රහත් එකජේ ගෆානුගේ දුයිසත්ත ජමල් එකජේ ගෆාන රද්දුකොක් එහෙම් බෙස් එමගුන් හිෆේෆාවා තකිච්ච දූකොල්ලුමන් අමර කරබාෆියේ දෙන් අබ්දුල් මුත්තලිබ් ගෆානු ඒ ජමල් තකාගෙන් මක්කායන් අරාවඩාගෙන් ඒ ජමල් තකි ගෙෆරුගේ හදීකම්ගා හරම් ගිතිරිය දූකොල්ලබා උරයි සොංහාගේ මීහුන මිඛබර්ත දෙවවා am darin nagin gefruge ariha badagin kade gefanu kurebi dua kuroba afame makka ge emme nagin rasun faba badagin durduruga huri farbatawge maccan ara tindu swanden tibba afuwe yemse amay sallallahu alaihi wa rasulullah fanagin amnatu gefanu innevi alaswe mi nukui mihunge terega mikona fanum bes wiye dem fay tindu suma fahuga gure shonhage mihun khabar bediru alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil mi suratuga bayan kuraba afa ewa fadai fil baga mihun halak kuraba neti kuraba fiye e mihunge tereng maruno e tibi yaman kariya khabar kuran dane mihakai emme bodu etuge eggoi kale giyai de mihunne mi eggoi kalege delo kanoefa makka terega salam jahan eta duha kurune tiban kalege fan tuppulu iruga eggoi kalege dikwada gannome mihin salama sallallahu alaihi itu rasulullah fan hadis kurabate fahmi kantan hingwa fahu ehenihen rabinge veduga qurayshon hage mihunge qadar wakin ufuli izzeterive emihunan ahlullah ekiyam parafuwe salama sallallahu alaihi ituru kale gfan duniya faul kurepun gaibum alamata wetereng abdul muttalib gfan dikwada ge huwafin fuluwe fahe abu bakr ibn abdullah ibn abil khaytham mikale gfan ge bappa ge kiban riwakroba kamga abu nuaym idalwe abu talib gfan wahful dakkonikon ehime timan kale gfan ge bappa abdul muttalib gfan bidalwe timan kale gfan ma birugana zatake hofene fenigin qurayshon hage kahin kamje kairi hungejime ekamje gatuga bunefime aharin rega hofene dekifime e hofene ki ahuringe burikati ma bodu gahe falagin e gahuge kurita uduge kairiyen aragin hungajje e gahuge gofitan hulangatai irak limdibigin hungajje e gahan arafa huri alikamaki iruge noorabure haddihe gune ginawgen ba alikamake adi aharin duti arabinai ajmin e gahadi mae sajide tirwe tibbe e gahuge alikan kulliya bakin boduwe hindu kolon tankole kudave mikahale wettake watiye Quraysh wanhage baku mihun e gahuge gofitauga ediganigen maccan arara tibuwe ane baku mihun e gas khandalan awdete e mihun e gahai gaiba irak etanu falwa nuhanu monu riweti wasmir zuwanak e mihunge burikata mugura lokone fassa nagala faye ahurembes e gahun goippega hifeto addimakon ati nuforiye adi bunewne kadege faanakat tiyakantawe nasibe nete aharen bunime nasib huri kombe kan heye bunewne aragin etibada mihunan non heye den sihigin he arajje den fa ekahin kamjege birweriwe monu tagayyar wegin inde dannawa fiye kadege faanuge hofen fulu tiyi dekodagin etchikamga waniwiya kadege faanuge darin kure mihako duniyege masriqai maghrib milkuko emihikam mistakun bolemba kiyaman tiriwan jihidane abu talib gefanu vidalwe ekade gefanu miwakul dakwafa ahrinna dimaya vidalwiye emihaki darifulkam gaves vidani kannege ulun rangal kurate sallallahu sallallahu alaihi iture kade gefanu nabikam da'wa kurabagin ulubi dwaswarga abu talib gefanu mi huwafin fulge wahakul dakwe adi mihun dannawe edakuni wiya kade gefanu iman wani kiyebetoy ekade gefanu vidalwe ei hama hutur bahe dibdanitiye miwaka hama miya dadi eggota abu ali al-qirawani mikali gfan adi ehmaga kun riwa kurba fawe etak gotakun riwagim wa etak gina sahha hadith toga riwagim we sallallahu alaihi itu rasulullah gfan hadith kurebiye timun kali gfan tahir wegim wa firihin takunge burikan takun tahir wegim wa anghin takunge maaban tak naqul bumga fila nudame timun kali gfan ge bafa kalunai ma kamadunge demedun arhuri maras kelangi timun kali gfan neru waf maddande mifada etan hadithe ge machak الإمام حافظ الدين السيوطي رحمه الله بكلي غفان واقول دكوافا بدالوي سلاماي صلى الله عليه وسلم كلي غفان كافا كلون آدم غفان فتاگين عيس كعبو داري مرتا هميل اتيوا ميهونكي ميهونගේ ඊමාන් කම දීන් බෙරිකන් රංගල සාබිතවා බයික මුර්රතයි අබ්දුල් මුත්තලිබ් ගෆානා දිමෙදුගා etiwa හතරු මිහිකයි මෙදුගා මිසාබකුන් සාබිත නොවි කමකු එමිහුගේ කිබෑම් වෙස් දීන් බෙරි කම ඊමාන් කන් නෙත්කොෆානේ ගොත්තකේ සාබිත නොවේ ekama ek sallallahu alaihi wa iturke igfan ga hadith fulga miyi min aslabi at-tahirin ila arham at-tahirati mi basfulun ege kamaki iturke igfanuge emmeha kabafa kalunai ma kamalunge tirega kafaraku nuwa kame
adi وتقلبك في الساجدين مئات ديها باي معنى كي اسميه عبد المطلب غفانم هنوي ابراهيم غفانم ge millatuga kan ekali غفانم ge ulubumai basful takun rangalak inge miwahatakan ishare kuraba al imam al busiri غفانم hamziya ga kiwafa we lam tazal fi dhama'ir al kawn tukhtar lak al ummahat wal aba'u dem fa salamai sallallahu alaihi itu rasulullah غفان dunia faul kuribum ge zaman ge abigin awmu abdul muttalib غفانم مخزوم ge fuik amru ge fuik aizu ge fuik amru ge di fatima sai kan ballawa ekwana ge bandufurun ekali غفانا abu talib غفانai abdullah غفانا di bodagen fiye fahimi abdullah غفانم ge nikuri fulak muhammadi ya nur ful naqul wejje abdul muttalib mi debe furun ge kuriga ihunange fadaen eta mihakai kan ballawagin eta beflaku lifawe ekali غفانم ge befurun kuren diveti kamai purihama kamga emme arahunnevi abdullah غفانه Abdullah mi namakives e zamanuga mihuna kiya unu namen none ekali غفانan mi namun nandebbi Abdul Muttalib غفانan ilhamakun ingi wadagat makunne Abdullah غفانan ge urfulun athara aharuge tireng elnuiru ekali غفانan ge riveti kama frihama kamattaka e zamanuge gureshon hage zuan anghin takunge kimain ekali غفانan etan undagutake forhen parafie ikambalunge kantattakun arahuri maras kadange ekali غفانan rakka kurabbe me fa ekali غفانan ge rakkatiri kamai ديرتي كماي وشياركم مولي إكراغا مشهور وجه آمنة غفاناي إكالي غفانون كاوني كوريبو عبد المطلب غفانون إكالي غفاناغن بداغ دوه إما مغمتين ويس مستندي كماي ديويت كمغ ويري إتن أنغنكو إكالي غفانان هرولي كاوني بلدباغتون إدي أولنوه فهي عبد المطلب غفانون عبد الله غفاناغن مصيو غفوي زهرة غفوي عبد مناف غفوي وهاب غاتا بداغن إب وهاباي إبفا وهاب غدي آمنة غفاناي كاوني كوربافيه سلاماي صلى الله عليه إترك لي غفانو نور فرو آمنة غفانو كيبيا نقل وجيب إريغ آمنة غفانو وفنفرون دكوراغتي إكمناغ أريها غاميها كواس دنوي يتيه كوناتي آلاس وإنوي ميومة نبي كلي غفاناغ النبي إكونا آلاس وإنوي مكم إهن أنهنون لبي إبس اندغولي ترالي لبوري نغنوتي عبد المطلب غفانو زهرة وانهاغي أنهن صاحب كاي عبد الله غفانا كايوني كوريبو قصد كوريبو سوابكي ekali غفانون ed daturako yaman kare badagen tawratuge danna bekadum kore bodu egemba danna bekadeko geegga hunnawaniko emiyaku danna afiye kali غفانونge gunawanta timange farasatun beliya kiettoy timanayaki farasatuge ilma bara malumi hakime kali غفانونge monuful matin barabbodu kamigge alaamatan eba fene abdul muttalib غفانون bidawiye ayke awrakam gan wa kommetane beliyas farwaje nete den mimiha wara badafa danwa fiye kali غفانونge engatuga wani nabi kame anin atuga wani raskame mi dekamun komme kame me zuhratun hayai gulige noni annane kamakan aharmenge fayfatakun fene fay kali غفانai ewan hayai gulme betoy kali غفانو nonike vidalu ima emihaku denneviye kali غفانو de mihaka kayan ballwani nama e wanhain anhen sahibak hodwate mikamataka yefo kali غفانو zuhratu ge fui abdu manaf ge fui وهاب دي حادثاي كان بلاغن فيه ميكوناغ بندفلون حمزه غفاناي عباس غفاناي صفيه كيون انهم بيفلكاي دي بوداغن فيه دين عبد الله غفاناي ميهكا كاوني كربان بومن بس هما ايبان هايم بيكم جو خيار كربيه ادي ادوسورغا قريشون هاغ كاهن كمجي يوغان كو غوافيه قريشون هاغ ميهنا بيرويركم خبراغن ان ميهكو اتويدان غابيجي ميهكي زهرتون هاغ انهنكه نوتا ايبان هاغ anhenaku vihane darike miwahake bes wani emihunge meduga mashhur wegenne adi yaman karage kahin mihaves abdul muttalib gefana denneviye teba emihunge terega nabi kamakai raskame falu edane kamafene e dekantam me faluan huri demanaf e begenne bibahuge muradaki qusayuge fui zuhratuge fui abdu manafai qusayuge ufan abdu manafai demanafuge darikolne mikan kamattaka abdul muttalib غفانون kaawani belle masai ekali غفانونge darikalun kaawani kurewuma zuhrat wan khiyar kurebiye denfa abdullah غفانون amnat غفانai kaawani bellewagin fa maaka gina dastake noy qurayshon haage mihunge gafjaiga sam kariya yafal datrak nuku wadagen fiye mi datrunge kali غفانون embri wadagati alas kample jehigenne madinayai hame wadagin e alas kample ekanta burawegin madinaga tibba ekali غفانونge bafakadun abdul muttalib غفانونge maafurge bodbebenge gata faaba wadagen fiye mi gafila makkayan as mi khabar dinmun abdul muttalib غفانو ekali غفانونge doti darikadun harith
مدينة فنواتي مينا مدينة بداجين يرو عبد الله غفانون أوهار فستان لوافوه مي خبر مكاين يوم آمنة غفانون برن هتام كربيه مي ليا لمكي هتام اگي تريغا آمنة غفانون بداروي لمكي عفا جانب البطحاء من آل هاشم وجابر لحدا خارجا في الغمائم دعته المنايا دعوة فأجابها وما تركت في الناس مثل ابن هاشم عشية راحوا يحملون سريره تعابره أصحابه في التزاحم فإن يك غالته المنون وريبها فقد كان معطاعا كثير التراحم ما رسكلان رسول الله عبد الله بن عباس كمان جوابيه عبد الله غفانون أوهاروي هندوغا ملائكة بيكل ما رسكلان كبير مناجا دنبوه أرمينج صاحب بنت إله بنت كذا كوه إبسوامينج نبيا يتيم بيفلو كمغا إجيه إبسوامينج دين وديكتون بدوكين بيمه فما رسكلان إبيكلنا وحي كربيه تمن سوامينج كلي غفانا ركاتير وديكين نصر دبا كلمه تبي كلون كلي غفانون ماتش صدواكيوا كلي غفانون نمفلون بركالي بيته ما رسكلان رسول الله جعفر الصادق أريهوغا دنيونه سلاماي صلواتي نبي كلي غفانون يتيم كربوني كيه بجنتوه كلي غفانون بدارويه أي سوامينج نبياغ ماتش إبس مخلوقكو حق نوت متكيا عزت تريكي كلانغ عزت الكرباش ميه كان ميستكون دينغت متكياي يتيم نتا فقير نن كدي غفان التكاوس ميهن رحمه تربي ولمته دين في سلاماي صلى الله عليه وسلم رسول الله غفان ما كمبلون كدي غفاناغين آلاس انبي نومه تريغا إكوناغ خوفن فروغا إكيك نبي بيكلون إكونايا زيارة كربا وفاور كم خبر دبوه ركاوم دوسور غابين آيرو وفن فروغا ميه كويس دنبيه كوناغ داركلون ركاو وجيا كمنا مفدام دالواته وعيده بالواحد الأحد من شر كل ذي حسد دين داركلون محمد نندباته ما رسكلاغ رسول النبي عبد الله بن عباس غفانون كيبان ديواغين بي سلاماي صلى الله عليه وسلم رسول الله غفاناغين آمنت غفانون آلاس وإنه ريغ علامة توترين بي كمكي ورئيس ونهاغي ميونغ صوفا صوفي هما ريوتي عربي بهم إريغا واحد ديكيو أدي إتكتي حمد برسول الله ورب الكعبة مهن كيا أولو أدو ميهن هو دنيا رسرس كلونج تخطط إري إكول كولون جهنه كعب الأحبار كمان يواجهن بيه إريغ فتيوغا دنيا تنتانغا بهتي كموا بوريتي بدوتان إكول كولون جهنه بفد علاماتن إكلي فاناغين آمنت غفان ركابي ريغا وسفارويو صحابي جنوا سندكم الحاكم رواك ربته سلاماي صلى الله عليه وسلم رسول الله غفان أصحاب بيكلون إكلي غفان أريهوغا دنه هو تمام بيكلون إكلي غفان خبر أنغوا باللواته حديث كريبيه أنا دعوة أبي إبراهيم وبشرى أخي عيسى تمام كلي غفاني تمام كلي غفان بفاكلون إبراهيم غفان كريبي دعاء فله أدي تمام كلي غفان أخو عيسى غفان دنيا دبي وفاور كم خبر ميا تمام كلي غفان ما كونا تمام كلي غفان لكن آلاسوي إنه يده ديكوداغي كنتته تريغا بيه إكوناغي كيبان فاولوي نوركم سام كراغي بصراغي غندورتن إكونا ديكوداغته ألتيمن كلي غفاناغي ركوبي ريغاوس إكونا إفدا كنتته ديكوداغته سلاماي صلى الله عليه وسلم رسول الله غفاناغي آمنت غفانون آلاسوي إنه أهركي وهابري كما تنوسكم أهركي وريشون هاغي ميهون إيرواني ولد دتي كماي تدمر حاجوغي آمنت غفانون آلاسوي إنه مايكو تياغي كان آس ميستكون تنوسكن لبيجي سلاماي صلى الله عليه وسلم إتركلي غفاناغين آمنت غفانون ركاوي أهروغي تريغا دنياغي ترين مابندوي إبس أنهنكك مابندوم غسوبن دتكمكاي ديركم نجبير أهر مابندوي هم إكاكو أنهن كجكو نومي بهامي سلاماي صلى الله عليه وسلم إتركلي غفان ركاوي رواني ختان كربيجن باي رواية حدوث ويدوه عبد المطلب غفانون إتركلي غفانون ختان كربي كم غاوس بنوي ما ترى صحكم بروجن مني كريم ميبوني بهيو نبي بيكلم كري ختان كربي جنبا حال كلغا دنيا فال كربي بيكلمني آدم غفاناي شيوث غفاناي إدريس غفاناي نوح غفاناي زكريا غفاناي سليمان غفاناي يحيى غفاناي هود غفاناي صالح غفاناي لوط غفاناي سام غفاناي شعيب غفاناي موسى غفاناي عيسى غفاناي حنظلة غفاناي يوسف غفاناي أهر من كو محمد نبي كلي غفاناي صلى الله عليه وسلم وعليهم أجمعين سلاماي صلى الله عليه وسلم إترك لي غفان دنيا فالكوري في هندوغا بمجة تريوه وداغ النبي كان يبرغ إنجيز فول تشهادين إنجيز فول منوي لبواغين
sajida kurwa hal kolge ibnu sa'd riwayat kuro bati sallallahu alaihi rasulullah ifan hadith kure biye timan kaje ifan ga makamana timan kaje ifana ge rakkaw vide ekamana fenwadagen alikamakun busrage gandortaka dan dikoda gate amnat ifan ge kiban riwayagin ve timan kamana kaje ifana ge rakkaw vi hindu kulliyaka ajivegen dia norakun mashriqai maghrib ajive sam karai gandortakai bazar ta fevne busrage magmati gaba jamal tawge kandrataka dan indurime al-allamatu zurqani ge mawahib ga bunu biye mi nore faaluwe mi alikamen aragen diumin salamai sallallahu alaihi iturukale gifanu e noragen wadagen nevi e norum bimge ahli medina tedumauge alikan libi kafir kama shariku kamge andikam fillevi noruge macca ekale gifanu duniya faal kurevi hinduga maras kalyange kurevi isharat ke mikamge macca kirit qur'an ga oi miayatun dalil we me qad ja'akum ham karwarun tibamin ge gatan atuje من الله ما رزقناك كبين نور نوري وكتاب مبين بيان بجن بافتكاي يهدي به الله ما رزقناك اين تدمك دكواني من اتبع رضوانه اسوامين رسوا غت تبع جميعك سبل السلام سلام بمج مكتك ويخرجهم اميه نروا من الظلمات عندكم گترين الى النور عليكم باذنه اسوامين اذن فلون ويهديهم ابيهن تدمغ دكوا الى صراط مستقيم سيدا جنبا تدمغ سهيلي روا كربيه سلامه صلى الله عليه وسلم غفان دنيا هم فال كربي وغتو واكل دكوه ام فرتمه بدالوي بسلكي جلال ربي الرفيع مي بسلغ معنى اورين حدوا بڑ كربي ماتوير مارس كلانگي كيريتونت كمي مي دين الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة واصيلا مكلمة بدالوية دم واكل دكوي عمر فلون نوامس فريهم ويريغ ميري كلي غفان فرتمه بدالوي بسولا كيوس الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا مكلمة كيو عثمان بن أبي العاص مكلي غفان ماكونا ركبان رواكل بته سلاماي صلى الله عليه وسلم رسول الله غفان ركوي ريغا تمن كمنا إركوي جيغا إنبي مي فهي آمنت غفانو banfulga rihen hifulu e vidalwima timan kavana inneviye irukolakum viye nuiye negune egege tiryan aragen dia ali kamige gadakaman timan kavanayakan egege tiryakun ecche nufene timan kavanaya finnani uduga huri tarita gaavamun bodetiwamun annatiye timan kavanage hitan are mitaketi wetten oleni bawe maaka ginebsake nonis timan kavanage kampatuga jehuni walhamdulillahi kathira mifada mihe kuki ade miaru kampatuga jehumun timan kavanaya befain ge filaje ඒරු ආමනතුගේ ෆානු රක්කාවේ හුරිහාකම නිවිජ්ජේ දෙන් අහරෙන් අවසවහන් එදරි කජුන්න එස්වින්නාජි හිදානෙතිවේ බොඩු රිකාබීයගේ දර ලියේ මී ෆතිහායි දාදි කෑරීගේ රංගලන් අජීවීමා බෙදි ඉරු රිකාබී යති දෙෆලි වෙෆේ එකේ ෆානු ඔන්නෙවි උරුතියම තින්නේ අබ්දුරහ්මාන් බුන් ආෆුගේ මයිකමනා ඉක්වෙන් දිවාවකින් වේ එකමනා විදාලු වියේ සලාමයි සල්ලල්ලාහු අලයිහි ඉතු රසූලුල්ලාහි ඉවන් රක්කවි රේගා අහුරින් එතංගා ඉනීමේ ඉතුරුකේ ඉෆානු ෆුර්තමේ තිරිවේ වඩාගති අහුරින්ගේ ඇම්මච්චතේ den onnevi bimmecha tiri wadagin sajdage ma haru adakun rahimakallahu e gwalewun adin ibune kommekas amnatu gefaunge kibeyakum beeflaku rakkaunge edves asare edel kalunge kibaga edves kuni midenwe ful wani hamiya turkurevigine khitan kurevigin wemya hiwani mihak fembarwa tiyodawa andun alwa afawin hatar maswi kujjen henne miwahaka mi shaffaye kun kamnai kiben etam makun riwagin we एक रिवागा खुदी खिलाफ हुट्टगस वाहकागे मैगन एकच्चिके मिवाहतगे मच्चन इशारे कुरबा अल इमाम अल बुसीरी गिफान के हमजियागा की वाफा वे शम्मततहु अल अमलाकु इज वदअतहु वशफतना बिqawliha ash-shaffa'u मिबातुगे माउनई एकले गिफानागिन एकवना रक्कावी वगुतुगा मलाइके बेकलुम एकले गिफान रहिमकल्लाहु वे दन्नवा हे दुआ कुरबुए ए रक्कावगे तिरेगा कंतन ही गोतक ಶಫಾಯೆ ಕಿಯೊನು ಕವನಾಗೆ ಬಸ್ಫುರ್ತಕುಂ ಇಕುರಿ ಬಯಾಂತಕುಂ ಅಹರ್ಮೆನ್ನ ಎಗೊತ್ತ ನೇಗಿ ತಿಬುಂಗೆ ಬಯ್ಯ ಬೇಸ್ ಕುರ್ಬಾಫಿಯೆ ಮಿ ಸಲಾಮಾಯ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ಇತುರ್ ನಬಿ ಕಲಿಫಾನ್ಗೆ ಮಾಕಮದುಂ ಆಮ್ನತ್ ಗಿಫಾನ್ಗೆ ಕಿಬಾನ್ ಎತ ಗೊತಕುಂ ರಿವಾವಿಗಿಂ ಬೇ ತಿಮನ್ ಕವನಾಫಾನ ರಕ್ಕವಂಗೆ ವೇಂಬರ್ ಫುಲ್ ಅಸುವಿಜೆ ಹಿಂದು ತಿಮನ್ ಕವನಾಯ ಫೆನೋಡಾಗತಿ ಕದುರು ರುತ್ತಕೆ ಫದ ದಿಗು ಅಂಹೆನು ತೈಕೆ ಸಿಫಾ ಎಮ್ಮೆ ಇಕ್ಕಹದೈ ಅಬ್ದು ವನಾಫುಗೆ ಅಂಹೆನ್ ದರಿನಾಯೆ ಮಿ ಕಂಬಲುನ್ ನಬ್ಬರೆ ವಕೀಂ ಮೋನು ಅಲಿ ರಿವೆತ್ ಬ್ಯಾಕ ತಿಮನ್ ಕವನಾ ದಿಕೊಡೆ ನುಗನ್ನೋಮೆ මිබෑ මීහුන් අවස් අවහන් ආස් තිමන් කවනා වසාදා ෆුවේ ඒතරෙන් එකක් වස් එමිහායි ගයත් තිමන් කවනා ලක්කුල්ලා ෆිය අනේ බේකම ලකු තිමන් කවනාය
qadahay dikrubafa awan hippawada bahre bunefie tiwan kawana echen hippe viru ei fenabure dia kirabure hudu ganfenabure fini maamiyabure foni ichike dimfe ebe kambeku tiwan kawanage banfulga apple firma dabafa bismillah ukhruj bi iznillah bifadain kiwafie den tiwan kawana esevi eder kalun kimbi hiflen elubi arfula ecche bidalu yarfula etam mitanun rahimakallahu e goadi adaye kulliyekan aragindi ayyige gadakamu timun kawnaya duniyege etam mitanu hijabtan negi fenna farafiye ekkada mihun awasohan ngagen fuwe timun kawna bidalu imetiya be kamal naki kombe akim hayye etanun ekak bunefiye nahnu asiyatun ra'atu fir'auna wa maryam ibnat imran wa haula'i min al-hur al-hisan timun menaki fir'aun ge ambi asiyat ge fana imran ge di maryam ge fana bitibbewi riwet wegen wa hurul ainun ne aditiwan kawana bodu gemba tin dida deke wadaga time eddida huri mashriq gaye aneddida maghrib gaye aneddida huri geful gamati gaye adi mujmaratakin hifaage mirwas duwata tin dun alamunda bayak deke wadaga time muhammad gifanagen urtakai bintabuga hingawade bahre gwade onu arin eswime den ballawade birtiwan kawanage darikalun hiniwarna kurabagin onnebiye den reganduga no bajambigin awsoha rikabi matin jahafuwe dannai izmanuge arbinge aadeki reganuga vihafi kujjaku duwajuge alikan manis kujjadike lobanti mihun kure mihak kujja nobelme bajafi nama kommes aybebe esfinna jehi mibawatu kommes komme jidane kamga emihun hikurete demfe fatiswe alivima miba mihun rikabiya beliru rikabi yoti hamiya defali fe ituruke gifanu onnevi rivetikom matiballawate den amnat gifanu abdul muttalib gifanu balafa nubafi ero kale gifanu hunnevi gifruga alihuga fatihuge tawaf kurabate den kale gifanu badagin bedi wadaga tun amnat gifanu bidalu biye abul haris gifane kale gifana mil badage darkalni ajab kantattakin huri befleke abdul muttalib gifanu si wadagin bidalu biye anika gunanta furihamiyan huri adamge dariyakan wanitoye ekawna bidalu biye nuneke ekamaku mirakkamu terega kantan hi magmagi mihiri mihen bidalu ewa fulta dakwa fiye den darkalun gennawa abdul muttalib gefanu ge appla debum ful deventuga bosteba edar kalinagen badagin gefulu ge tere bedodagin hunnawa mifadain shukr kurba dua kurebiye alhamdulillahi alladhi a'tani hadha al-ghulam at-tayyib al-ardani qad sada fi al-mahdi 'ala al-ghilmani u'idhu billahi zi sultani min hasidin multarimin ayyani den edar kalun goagin badagin amna tufana debafiye Ashkuri mat gifanu ikibain riwagin vev salamai sallallahu alaihi itu rasulullah gifanagen rakkawi rega iblisan erega alamata fenigin gadawegen wa adakun herigin fiye demfa enage laskaru evima e shaytanun takabune fiye tebamihun dene tibuhe tebamihun ge kanta mulin fasil kollane miheku mirega duniyege tiriye faalo ije awa duniyege komme rakkum matikandi ginnare dem miuren gena matitawga wasganna mungos hijaz karain gena matiga wasgen fa bunefiye mikame miyofu duni mitanune tiba mihun tibete aharengos ekujjage hituwe seriyak kommes khalalik nota khabade viddeto balafa anna hurime mire nuikame dem fahakunne nuwevene dem fay iblis makkai kariyego situru kale gifanu wa hisaba gaibigen daniko jibril gifanu faywan pulun koppa jibima gos wettuni adanase dem mitanun heriga tima minage laskaru evima bunefiye dene kurakaten hama ehen iblis kame nete dengoy kamaki ehem mihuge hituwe seriyak ekaje gifanu macha hasada verikam bedduma ekaje gifanu ge unganna debbun takai mistakun durwane ha wettan hodume maris kanange rusullevi abdullah ibn abbas gifanu ge kibay liwawiye ekaje gifanu vidaluye shaytanun tak masiri wegemwa urtakan ara etantanga malaikatun eke kankam ge wakain tasbihu vidalu uluwa tantanu khabartan hodagin as bimugatibe kahinuna bonedi ulete den ekahinun mistakun nan ewahaka wahakayai evrenge visnumai fikurai olwa masuni koggen anga olumun evrenni ghaib danna bayukumga mistakun hallagin ulete isa gifanun duniya fonu bumun e shaytanun taka tin udakan erum mana kure vije den fe salamai sallallahu alaihi rasulullah gifan duniya fal kure bumun shaytanun nan egota khabarta libun mulim manawe bandu vije fa ein shaytanak ulwe kariyan ngajiya gini hileyakun jehi e shaytana andade salamai sallallahu alaihi rasulullah gifan rasul kamagin fonu vevnu dosruga mikantan adima ginavije salamai sallallahu alaihi iturukale gifan duniya fal kure biwahakain izmanuga tibi
තවරාතුගේ දන්න බේකලුන් නායි ඉන්ජීලුගේ දන්න බේකලුන් වාහක දික්කුවේ ඒතරේ මෑරස් කලයන් රුස්සුන් දෙවි හස්සාන් බොන සාවිත් රිවාකුරේ විවාහක වේ එක ඉග්ෆාන් විදාළු වීති මං කල ඉග්ෆාන්ගේ උමරු ෆුන් නොව අහරු නොත හැන් අහරුවේ මීහුන් කියාත කිච්චායි ලොලුම් ෆෙන්න කන්තන් හදාන් හොරේ විස්නේවර්ති මං කල ඉග්ෆාන් හොරි වෙෆේ එද්වාක මදීනාගා වල යහූදීන්ගේ බෙරියකු උස්තනකන් අරාවරේ හරේපතේ ලවන් හෙදීමා එතනන් එවි මීහුන් තක වෙතිරේගාති මං කල ඉග්ෆානුස් දියාමේ එමිහා ඒ යහූදීන් තක ගෝවා ගොයියකි තියබෑමුන් දෙන තිබූහේ රේගා අහමදු ගෙෆානුගේ තරිය රාජ්‍යයේ මිහින් කියාගෙන් වාහකතකේ දෙකියේ කාබුල් අහ්බාරු ඉක්බෑලි වාගෙන් බේති මං කල ඉග්ෆාන් තවරාතුගා ඔබා කියවීමේ අරහුරි මාරස් කිදාගේ මූසා ගෙෆාන මුහම්මද් ගෙෆාන ෆාල් කුර්බානේ වගතුවනි අංගවාෆේ ෆයි මූසා ගෙෆාන කල ඉග්ෆාන කවමුගේ මීහුන විදාළු වියේ තියබෑ මීහුනන් එගි කරවරු එගෙම්බා එහෙර ෆෙන්න තරි එහුරි තනුන් හෙජෙමුන් ගොස් එවැනි බුර්ජක වන්නරේ එයි මුහම්මද් ගෙෆානු රක්කවානේ රේ ෆයි මිකන්තකී බනි ඉස්රායිල් බාගාගේ දන්න බේකලින් මෙදුවා වාර්තවමුන් හිඟවුන් අලාමතිකේ අරහුරි මාරස් කලයන් රුස්සුල්ලවි ආයිෂත් ගෙෆානුගේ කිවයින් රිවාවියේ එකවනා විදාළු වියේ සලාමයි සල්ලල්ලාහු අලයිහි රසූලුල්ලාහ් ඉග්ෆාන් දුනියා ෆාල් කුරේ zamanuga තිවි එත බයකු අහර්මන වාහක කියාදේ එද්වස්වර්ගා මක්කාය ෆාබාහුරි යහූදීන්ගේ බොඩු දන්න බේකලකු එද්වාකු හෙඳුණු තෙදුවකින් උරේෂොන්හාගේ මීහුන් මජ්ජිස් කොන් උලේ හා තන්තනන් හිඟා එමීහුන් කුරෙන් අහම් ෆරාෆියේ රේගාත් යබා මීහුන්ගේ තිරේගා කුජ්ජක් ෆාළු විජෙහියේ එමීහුන් බොලපතේ අහර්මනක නේගේ දෙන් එමීහා බුනියේ තියබා මීහුනන් අහුරෙන් මිබුනා බස් දස්කොන් හදාන් කුරාට මේ ෆහු උම්මතුගේ නබියා රේගා රක්කා විජේ එබේ කලක් ෆාළු වානී තියබා මීහුන්ගේ තිරේන්නේ එබේ කලිගේ බොම්ෆලි ෆුල්ගේ මතීගා රිවෙති ලෆෙන් හුන්නානේ ඒ ලෆුගා අහෙගේ හොලි මතීගා හුන්නා සිෆේ ලෝලි ෆුල්තකින් හුන්නානේ එයි නබීකම්ගේ සික්කේ එබේ එකලකෝ මච්චන් හොරි අනිත් දලීලකි එබේ එකලකෝ දෙරේ දෙදුවා වාන්දෙන් කිරුපොදෙන් නොහිප්පවානේ මිහුරි අහර මෙන්ගේ මුස්කුලි ෆයිෆතුගා හුන්න ખબરතකේ මි ખબરතකේ දොගෙන් නුමානේ දෙම්ෆේ කුරේෂොන් හැගේ මිහුන් හෙදුන් කොළුගේ මජ්ජිස්තකුම් වකි වකි වෙකින් එමිහුන් ගේගියක් ගොස් අජාබිකම්ගා ගේගේ අහුජ වෙරින් ගාතුගා මිවාහක දක්කම් පෙරාපුවේ වරන් අවහම් බෑ මිහුන් අබ්දුල් මුත්තලිබ් ගිෆානුගේ ගඬවරුගා රේගා බේෆලක් රක්කා වෙජි කම්ගේ ખબર දිවිජේ දෙම් මිබෑ මිහුන් කුර බොඩුන්ගේ බෑකු මිහුන් මේ ખબર ජිබිගෙන් උහාවරිකම්ගේ බද්දලි වොම් බද්දලිවාන් අබ්දුල් මුත්තලිබ් ගෙෆානුගේ ගඬවරන් හිඟ ජව්වේ එමිහුන්ගේ කිබෑන් එකලේ ගෙෆාන මේ ખબર දිබඩා ගතුම විදාල් විජේ නිකන් තියබෑ මිහුන් එකලේගේ මේ ખબર දීබදාසේ මිතනුම් බයකු ගොස් මිකලේ ගාතුගා මිවාහක දෙක්කම මොනෆියේ තියබෑ මිහුන් තිමන්නාය තිය දරිකලුන් දක්කාලන් හිඟා බදාසේ දෙන් අවසවන් එමිහුනා එක්වා එකලේ ගතු විජේ දෙන් අබ්දුල් මුත්තලිබ් ගෙෆාන විදාල් වෙකින් මේ දරිකලුන් මෙබෑ මිහුන්ගේ මජ්ජිස නෙරුවාෆියේ එකලේ ඒ දරිකලුන් රගල බලාපා හලේ දාගෙන් පා හේබදි වෙකින් වෙට්ටිජේ එතම රෝගා ආම්නත් ගෙෆානු ඒ දරිකලුන් නාගෙන් දුව වඩාගෙන් ෆිලා වඩාගෙන් ෆියේ එතාංගා ති මිහුන් එකලේ ගියන් එක එක ෆරුවා කුරණිකොන් ඒ අරාගෙන් තෙදුවේ හොදාම් ෆරාෆියේ එමිහුන් හලේ ලාගෙන් බුනෆුවේ කලේගේ නොබෑ කමායේ කලේගේ තියහර වණී කියෙන් හෙයේ එකලේගේ බුනෆියේ ගින්නාසේ අදි එෆහල් දක්කාසේ ඒ සහරෝයේ මයිකලායි ගන්දී බුනමේ බනි ඉස්රායිල් බාගා මිහුන් කිවයින් නබී කමායි රස්කම් වා හිඟ ජිතායේ තිබෑ මිහුන් තියතිවි වරන් උෆජුන් තායේ මෑරස් කලයාගේ ගන්දී බුනමේ තියදරිකලුන් සලාමතුන් හුන්නවා බඩුෆුළු වෙජ්ජියා තිබෑ මිහුන්ගේ මැච්ච සියාසකන් දක්වා දෙවානේ හමදේගේ කීර්තිකම්ගේ අඩු මස්රිකී මග්රිබ අරාගෙන් දානේකන් කරවරේ මිවාහක වාගදී රිවා කුරබා ගොතුවා බුනුබේ එකදේගේ නමකි යූසුෆේ එකදේගේ එදුවා ෆහුගා මජ්නූන කබ්බෙකින් උලේ මරුවිය දෙම්ෆේ අබ්දුල් මුත්තලිබ් ගෙෆානු මිෆේනි වඩා ගන්නවා කන්තකාහුර හිප්පර නොතනවස් කමෙ ලිබි තෝයිෆුගා හුන්න ඊසොය නංකියේ රාහිබකයි වාහකුළු දක්වා මි ખબરතන් අස්වා ලබ්බන් වඩා ගන්නවා හිප්පුළු යෙහිජේ මෙහෙනි මි ඊසකි මුලි මිතන් ගඬුවා මෂූර් වෙගෙන්වා අලුවෙරියක තවරාතයි ඉන්ජීල්ගේ ඉල්ම බොඩු වෙගෙන්වා මිහෙමේ අරබීන්ගේ මිහුන් එනාගේ කාරිය බුද්ධි අහන් බලි බයයි මෙදුගා දුආ කුරුවාන් බේස්වරවා අහන් ගොසුලේ මිහිකේ දෙම්ෆේ මිමිහා ඉන්න ෆල්ලී දොරක් අබ්දුල් මුත්තලිබ් ගෙෆානු වඩාගෙන් දොරුගා හම ටකි දෙවමුන් එතරෙන් අයසු ගවාදියේ කලේ ගෙෆානුන් එදරි කලුන්ගේ බෆා කලුන් කම්ගා වාරේ අහොරෙන් තියබා මිහුන ખબર දීදී හුන්න දරි කලුන් රක්කා වෙජේ දෙන් දොරහුළු වාලා බුනෆියේ ඒ දරි කලුන් රක්කාවම්ගේ තරිය රාජ්‍යයේ එල්ලි දුනිදන්දි සීදාවෙස් වෙජේ දෙන් ඒ දරි කලුන්ගේ අලාමතකි දෙතින් දුවේ වානින් කිරුපොදු නොහිප්පවා කුඩ ආජාස් කම්ෆ්ලිග්ගා උළුවානේ දෙන් ෆසියෆුළු වෙදානේ කලේ ගෙෆානුගේ දුවෆුළු රක්කා කුරබාරේ කලේ ගෙෆානුගේ කවමුගේ මිහු තිරෙන් එබ්බස් මිහුගේ ගාතුගා අලුගොන් මිදන්නවා වාහකට නොදක්වාරේ මිහිනි එබ්බස් මිහකා හසුදවේ නොවේවර එකලේ ගෙෆානායි හසුදවේ වෙවේනේ දෙන් අවස් වෙගෙන් රස බඩා ගන්නවාරේ
Abdul Muttalib gefanun aswafiye eder kalunge umurulaki kuwahiye irkolok horifa aisu denneviye kitamme diguyas hajjihaga machkare nudane yabure madu onahiri ahariga awharu dane ekadi gefanuge ummatuge gina mihunge umraki yus Abdul Muttalib gefanuge kibayen diwagen ve ekadi gefanu bidaluwiye ahuringe Abdullah gefana darikalun dibodage rega ahuringe fulge adiuga uliko etangaba buduta teluwi ganagin ekol kolun jihe parafiye etambalu gefuluge bikkoluge tereng gada aden imen parafiye wulidal Mustafa al-Mukhtar alladhi tuhlaku biyadihi al-kuffar den ahurin awas awha gefuluge tereng nukitana mihglas munafiye amnat gefan rakawje ekamana kaje gefanan eba gwale bate den geydiye Siyaratul Halbiyya ga riwayagin ve Qurayshon hage bodunge bayaku Salamai sallallahu alaihi ituru kaje gefan rakawi rega evrenge bodu budige kariga aidekon olnuwe evrenge tirega waraqat ibn Nawfalai Zaid ibn Amr ibn Nafilai Abdullah ibn Jahshai mifada mismihum ve fahem bamihum efarak ebudu kariya wangir budoti ekol kolun jehibe emihum mikama hayrambe e budu naga hame bahatta fuwe hama behettumun anika vetije migota timfaru hada vettunima mibamihum bonefuwe mi bodu egemba ajab kanke den mibamihum birweti wegen timfame me tereng ekaku kuriyan ara e budai zuwabdi lemen hadagin kiyafiye mi lemga ekujevge mani iba swamiinge alamena kofaya odigati toye nuwata alamenge kiman adab kuda kure vevni toye mibawatige basteke mimihage len huttun sana buduge tereng gadwegemba adakun jawab difiye taradda limawludin adaa'atu binurihi jami'u fajajil ardi fi ash-sharqi wal gharbi mifada etab wahake kan ishare kuraba al-imam al-busiri ekage gefanuge hamziyaga bidal ifawe wa tawalat bushra al-hawatif an qad wulida al-mustafa wa haqqa al-hanaw salama sallallahu alaihi rasul ifan duniya faal kurbilen fatagin tinde tindwa bande makkage bingada gudun ara zalzalaye vatiye makkage mihum birun olnuwe ere madaina wiki rafgawi zalzalayakun kisra anu sherwan ge koeli irigin hingaje e koeli irigin diyaki e hedifa huri derakamakun none adi adaddan bis e koeli huri fennate farisin alkan kura ajfangalu evren anda tibbame kulliyaka nivije miwahaka faris karage mihum kisra jefuwe eru mi ajfangalu noni andata dihas ahar wejje e ajfangalu ge telega diri ule ajfanum heddivigemba de harfa wes egave adi eregame sawate wiki etangawa bodu kore mulin fen hindi hikije mi koraki efratun ane frata kudibaruge nafaharuga dasuru kura koreke ekaraga hori kisrage amilak miwahaka jefiye denfay kisra anu sharwan midwo hendunu eras kifanuge darbar am ikuraba takhtuga itin wadagin bidalu biye rega timma kifanuge koel wiragin gos koeluge matin saada kuribori vetije etambalo eri gulumge sawun timma kifanuge istarifulga mihunna izzete taaj vettu nives bimachere den timma kifanuge khaso darbar kuraba tan bedwadagin iru etanga era ma takhtu oti ekol kolum vettife iru erima nukum wadagettana applangeli city mihira fennaniye ekaki farisin alukon kura ajfan niunu wahake anikaki iliyage verimiha fonu city eke miga milati sabate kiye bodu koruge fingalu hindi molin hikunu wahake sham kang a city ga mihuri wadi samawate kiye rak khandagin adiyak gos etam fengala kavve tabriyatuge baharatum fenghindi hikunu wahake mikan kama medugati ba mihuna fennani kom buddiyetto nota mi kon kamige alama takitto bejuma tioma nikfan mi majlis kurubagin teba mihun kiya etchen ehuma kamfepru debagin innevime mihim bidalum farisinge diinuge emme bodu veri mu bazarun danno afiye maras kedang manikfanuge kanta sulha kuraba nasru debande be algondu rega dun huwafenaki ajabe fada huwafenaki e huwafenaki gadafada ottaki goyagin a arabi astaki dijilat koru kalat ko faris kariyan ara fetrijiyatiye den fay mi darbaruge bodum mikan kamai ajabe wahaka dakka mba mihuna feronu magaki mikanta ki duniyan annangule bodu egemba inqilabige macca fenna ala maitaki kamge adi kommekas mikanta ki arabi barruge faratun hinga kami kamge mihim bir arabi barruge wediyaka farisi dawlatuge faratun hunnevi Nu'man bun Munzila raskifanu khabar kurvagin arabin gitere brit almurin gennawa khabar balwan bi kamge mi darbaruge mihun dannawate arabi naki mizajatu ekantwe khabar ta dannane bayke den fay kisra anu sharwan Nu'man bun Munzila mimeron fakkole diwafi Rasas kajunge veri kisra anu sharwan ge kibain arabi barruge veri
Nu'man bin Munzir angowame malikfanuge verikamge dargawa bodati almerin hoddawa tima malikfanu mi aswan uluwa echen nuwasonis emiyaka kurin egigen dannawa faanefada ilmu veriyek tima malikfanu gariya fonu bare demfe Nu'man bin Munzir uluwagen fenewdagati emme gina ilmu danna mihakan huri mihaki Abdul Masih al-Ghassani kamge minayaki umuru sateka fansas ahar wefawa mihike ekamaku miha emme rangale harigandu gadapade demmi Abdul Masih anu Sherwan gariya fonubafiye mina ais anu Sherwan ge darbaran hadir womun anu Sherwan ena bidaluye tima malikfan mi kurban uluwa suwaje nukurabanis kurin eswaje bis dannawa eya jawab den kajek fanan ingilabani soye Abdul Masih dannawafiye maras kajan malikfan ge izik mativeri kurbanete nikameti alayeki tiyabawatu ilmu riyakime none mi alayan igeni rasgefanun komme suwaje kurevima eswalika jawab dannawaate ekamaku tiya vidalu izatu ilma warabbodu miheku miala danname emiheki mialaage mafuruge bodu bebeke emihage namaki satihay ena hunnani shamkarage jabiyatuge rasgifanu amurfu kurabafiya ena gata gos tiya swal fulakai ege jawabagin awma tayarugin hurime rasgifanu vidalu ye tibai molgotike wara ruhi wadagin hunneyime मैं कजांगे अमान कमाया को दतुर कफा अन्ना अंदाज़े दें अब्दुल मसीह शाम करे दतुर कफिये ए सत्री हो गए उमरुं तिंसते का हर विजय बाय रिवाग मच्चन है सते का हर मीनाई की एविस गुनावंते नहीं बोजुगा नोनी कट्टिन नहीं हटिकंडी के बोजुगे नारिकंड वरा मडुएफा ए नारिकंड वे तीन बावत को मोने हुन्ना मीह के अब अदम में ओन्ननी कोमे स्टाकन एलिगिन्ने इतनु अनिताका गेंदनी दान कल्ला उफलागिन्ने ए जमानुगा कहीनु कमं एम्मे बोडुएगे मनी मीनायाई शक्देव किए मिहकाये मीनाय की मीहगे एफड़िये मी देमी हुन बरे कहीन कम बड़ो देमी को जमाना को दुनिया को तिवी कमते नोए देमफे अब्दुल मसीह दतुर कफागस सतियो कार्य फेवीर सतियो वनी नेवा होलिया ngड़ी मरन हाजिर वेफे अब्दुल मसीह सलाम गोवा जवाब नुदिने देम मिहार एम्मेगे दूमती गाहे मशहूर एगेमवा असम्मु अम यस्मा गिज़ीफ अल यमन मिलें हदागिन हर वडुं की आफिये मिलेमगे अडुहम इवमुं सतयो खुलकों हेजविलाफा लो हुलवालाफा मिमेरमुं बस्तन असुरा कियां फराफिये आए के तिबाई अब्दुल मसीह हरुको दुबार विस जमजिगे मच्च सवारुगिन तिबा दुर्वेन नबी सतयो गातरे बजा सतयो मियति खबळुगे तुम्फे मतीगे तिबा दुर्वेन नबी सासानु अंहाक रस्किफानु फनुवी मे रस्किफानु तिबा फनुवी अजिफांगंडु निवी खोयलु इरी मु बजानु होफेन देखिने एना दिखिलेबी गदफद ओत्तकी गोयागिन आ अरबी अस्तकी दिज्जत कोरु कड़त्तु को एतांगे रत्तुगा फेत्री उलेसिये ए अब्दुल मसीहाय फारिसिंग अजफांगंडु निवी सावते किये कोरुगे फेंहिंदी कंडीगी वेरिया फाळुवे केवंत गिनवे मिहें बुमकुं फारिसीनक बाबिले नोन्नाने सतियो मडुवे ओन्नाक साम करे नोन्नाने आयके फारिसिंगे तिरें रसस कजुन्नाई रनी खंबलुं ए वेट्टुनु कुरिबोर्तवगे अद्द रसकं कुर्बानते अन्नाहुरी कोम्मे कमकी हम मिहिन दादियवक अन्नाहुरी कंतके दिन हम एवगुतुगामे सतरेह गुफरान इफराने लिफावा इफद देर हतिकंडु दूकफा देमि हुरुमुगे आलम दतुर कोफिये अब्दुल मसीह मिकंकमा अजाबमुं एनागे ओरुगे बुरिकस मच्च सवारुगिन लेंतकिन हदा कियमु फारिस करे दतुर कुरान फराफिये मीना मिदोकी लंबागे कुरी कोलकी शम्मिर फइन्नक मादिल अज़्मि शिम्मीरु वला यगुर्रंक तफरीकुम व तगयीरु والخير والشر مقرونان في قرن فالخير متبع والشر محذور مدباتغا اكليغوا معني كديگي هبراي فمبر تونوگوا فيرنكو ويا ابدوس قران بي كمي كلوم دما فوغلا اتكوري اروا كوريمتيگين هنات دنيا كانتت تغيرهم ديماي اكويري جيمبا كانتت وكيوكوم ديماي مين كمك كودوي سيهمن هيليمن نباتاره هيوكانتكاي نباكانت كوم زمانيگا komme qarunigawe onnani ekuleife yokantaki taba wambi adi taba wevene kantake nuba kantaki birwel wevene birwel wambi kantake miye demfe abdul masih kisra anu sharwan ge darbaran as nikhabarta dinmun kisra ge bolun kore ekeki mihun ekeki wahata dakka unuwe anu sharwan vidaluwiye aharmengi tirein saud raskan kurema fo jehen anna kamaka ahurin kurambi kon tadbiren heyeve mi demeduga kita kantan hingafane heyeve अहरेनी मिहिंदा जीहुर कमिक गे खादिम खीमे मादमागे बारवेस ओन्नानी एहम फराती गए
tiyakan taki arabinge faratun annan ule kamikam ga fenna tiwe kamik kurani yaves kurambi emihuna commerce heo kamike ahuringe amil nu'man munzira hijaz karage mihu kibain war khurajuge magun kitamme kude etifuke banamas maafujji kama fatilli fonwate dannai Selamai sallallahu alaihi itu Rasulullah gifan dunia faal kuribumai Umar gifan ge khalifa kama midimeduga saud raskan kurobafiye emme fahan hunnevi kisra yazdu kardu raskaman isvi Umar gifan ge khalifa kam ge fakol gaye er farsin ge raskam ge dakhiliyatuga fitna fasad ginave raskam ge takhtan arwa bejum ginave miurenge aniyata raitun amecchen hon ginave je Demfe maras kelange kan hingawa kanun ge matin aniya viringe atugawa berikan niya viringe amecche furada bafiye e selamay sallallahu alaihi itu Rasulullah gifan ge ma bigin wa ashab be kalune be kalun ge berikan er hunnevi amirul mu'minin sayyidina Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu mikali gifan selamay sallallahu alaihi itu Rasulullah gifan hadis kurebiye wudittu timan kali gifan rakawi fi wilayati Kisra al-Adil anu sharwan adul veri Kisra anu sharwan ge berikam ge Selamai sallallahu alaihi itu kali gifan rakawita haibani abidwahu Abdul Muttalib gifan qurayshon haage boduna jafati deba mi dibodage darkalunge namflaki Muhammad ibdalwe faal kurebiye emihun denne uwe tiyaki kali gifan kafa kalunge nantawe tirege namme visnune mifada aanametiya debi kiye betoy ekali gifan bidalwiye ei midarkalunna urutakai bintabuga hamdu jibun ginawman edigenne eba mihun denne wiye kali gifanuge edu maras kelange fuddawana teve komme kastiya bekalunaki hamdu gahuli veline faida danne selamay sallallahu alaihi itu Rasulullah gifan dunia faal kurevi wahaka langene hinduga adab ta'zim qiyamah tedumi rivit yugem wa molkamike mi tedum ga selamay sallallahu alaihi itu nabi ke gifan maakun hite kamattake mi ummatu ilmu erin kure ebe be kalunai iqtida ve fada danna be kalun ekanta kurebuwe halabige enage siratuga bunu wiye bay danna be kalun iwa kureviye Subuki imam ge alihuga ekade gifan ge zamanu ge gina danna bekalun tibbagen dike ondiya wahake ge tirega etanun ekaku selamay sallallahu alaihi itur ekade gifan ge madhayai meduga sabsarige kiwa fawarin kiyafiye elemaki qalilul limadhil mustafa al khat bi dhahab ala waraqin min khat asr man katab wa an tanhadu al ashraf 'inda sama'hi qiyaman sufufan aw juthiyan 'ala rukab midi batuga eklevgemwa maanai ma bigimwa nabi ka gifan ge madah emme rivetiko liyewe mihige liyum rihige matiga ran akurun liyunaswani e dembi qadaru nudevi madweji kamge adi ma mihun ege adoha hinduga saffufa qiyamat tedwe nota kakumacha tirwe tibbaswani hitam viwara nohite kamge fai milem ge adwaswafa subuki imam fummagen tedwe odagen fie e majlisuga tibi emmen fummagen tedwe je e majlisuga warabbodu muni awas filmai wajudu hingiye hama ifadaime mawdudattaka majlis hedmai ekama mistakun ebumai eibes rivit wegemwa kame me nawawi imam ge sheikh al imam al allamah abu shamat gefanu bidalwe aharminge mi zamanuga alun ufedun riveti kantawe tirein komme aharak salamai sallallahu alaihi itu Rasulullah gefanu duniya badage duha dimakok mi hedewe mawludu ge kantatta be fa ega sadaqai dinuma yokanta kulawma uhavirikama zinetirikam faal kulawma mikankamum faqirun macca beve ihsantirikama gatimage mihuna kurbe heyokantaka mi huriha kama kaiku ekan kura mihage hituga salamay sallallahu alaihi nabi ka jegfan macca loyben huruma eka jegfan maakon hitume wa akama fenuma adi alam taka rahmatikam ga mairus kelange fonubi ekalange rasula eduga faal kuri kam macca shukur kulawma mi huriha kama ekuligem al allamatu sakhawi eka jegfan vidalwiye ham karwarun Mawludu kurebumge kanta ferevni selamay sallallahu alaihi ituru kale gifaanuge fahak viatwedi atin qarunuge fahuge demfe islam diinuge ahuli verin duniyege kankolotawge jai bodeti ha radatuga ekantakon ulumga filanu dev ekantakon waragina barakayatan emihunge macca warab boduko faalwe mashhur wemya al allamat ibn al jawzi vidalwe mawludu kiwu maki ahar tereg amanikamge jai ede kantatta libmuge ufaveri kamikamga wa kamike rasas kalunkure emme furtamiyan ikanta fettevi irbalge veri al malikul muqaffar abu sa'id raskifane fai raskifane ki rabi' al awwal mahuga mawluduge macca ginawege khairat kuraba bodati begimba majlistan haddawa komme ahar ku rabi' al awwal mahuge bar duhai dima kurabagin
emani gifan ge rayitun amacha eta kame lui kurava hayyer wegimwa mistakun du kurava migotun kanta kure bi raskai ke fai eras gifan ge raskam ge zaman digwe kure biha hangramega nasulu dibi izzettini kamga ulubiye eras gifan awharabi hijrain asatega tiriso naharu akage rabberuga faranjinai hangram kurban faba wadagin hunnawe miras gifan komme arakuwe mauludu ge macha 3 lakh dinaru heda kurbe ei eras gifan ge amilla amdanige dihabakula ebbakamga bunwe al-allamatul hafiz ibn hajar mauludu ge kanta silamay sallallahu alaihi ituru kale gifan ge sunnatu ge tiren sabitu gemba kamikamga fatwa debiye mi fatwa ge aslaki bukhariya muslim ga riwa gemba mi hadithe ei silamay sallallahu alaihi ituru kale gifan madina e badagin iru etanga tibi yahudinge mihun ashura du roda hifati dikodagin ekma meduga sawal kurebiye emihun dennebiye miduha ki maris kelange fir'aun gharaq kuraba musa gifan islami kurebi duhe mihem begen shukurakat timawrin kurakamike iduru kale gifan hadis kurebiye ti ba mihun abre aharme musa gifan kame hituma awlakam bodo gembe miye ad salamay sallallahu alaihi iduru kale gifan rakkaw bi rega ekamge ufajuge tirega Abu Lahab alaku minwan kula kamattaka komme homadu haku ena kimen azab li kurbe wahaka hadis ga walid wegimbe wa rahimallahu alqaila wa huwa hafiz ash-sham Shamsuddin Muhammad ibn Nasir haythu qala idha kana hadha kafiran jaa dhammuhu wa tabbat yadahu fil jahim mukhallada ata annahu fi yawm al-ithnain daima yukhaffafu anhu lis-sururi bi ahmada فما الظن بالعبد الذي كان عمره بأحمد مسرورا ومات موحدا ملمغا اكليغم ومانعي أبو لهب إناغ نباكما إناغ دي نركاغا كستر إلي أبدا دميهنني ميهو كما قرآنغا وارد وجم بما إكو إنا سلاماي صلوى اللبي إترو كديغ فانتغا كل أفجيغ صوبم أبدا كم هومد وحكو إنا إكبين عذاب ليكو ربيكمغا واهندو Salamay sallallahu alaihi ituru kale gifanuge sababun emihege moli umurga ufa kokkon hore ekawanta kaman hikwa haluga marwejji alakai meduga hiwani kihinakun heye nas'alullah husna al-khitam wa huwa waliyyu at-tawfiq wal itmam يقول المترجم نهاية العلامة السيد أحمد زيني دحلان رحمه الله بكل يفهم سيرة النبوية يكون فتوى فرتما باب ترجمة كلها ما قصد كل حساب نمنيه den tarjuma kurahuri devana babe ei salamay sallallahu alaihi ituraka yegfanuge tuppru iruge mu'jizatuge bahaka nanganege babe fahem ihatanu ahramen divehi mawlud sallallahu kiyawa ulumga bay mihun hikon ule kamga fenna gitkai meduga yai ebada kankamge terega hinga nurangal gitkai meduga hisabaka wahaka dakkam beenun kamga fene faqulu wabillahi tawfiq danne komme kameme ekamege zaatuga maikamai iturukam boduwi minbarakum ekame noba gotakan noba niyatakun kurwena ekantakun libene noba kama faafa boduwa hutte ei barakatai manfaa libe kamikamga wanama ekamun libe sumpa kamai gellum boduwa hutimeya fahe itur rasulullah gfanuga mechel lobeti wegin kura komme kamigame emme furtama emri balalambi kami ekamege tirega ekale gfanun genne ma shari'atuga kanhuri magmaga tabaa fardu kantataga rakkatirwe haram kantakun durwe rakkatirwe gatume miyabure ituru ekeli gifanu beenun kurebi kame adi kajange ruswa kame noe mikam mi siratum be singene fahe mikankan huri magkan emri balalme neti timamenga haritakun nai mudalun ada kulum wajib begemba eta fardu kantakin kame no hita dukollagen tibe nabi kali gifanu machel lobinne kiyagin kongule efada kankamge tirega ituru ekeli gifanu ge shari'atuga haram begemba etan etak kamen hingamu efada kantak kurewena ekam libene geldmai faafai bune kolun nudafada kamake mayras kelage wajho prattaka itu rasulullah gifana dobiga kurewe he kamege tirega hunnambi birwet kamai marmati kamge evve sifai fennane gotin neti kommes bekai wada kolum qasdu dimaya faalkogen adi ekantawe tirega anhenunai firihenun evves niwelekana da ettambe ebbeko anebbeka faridikkumai hasawada kiyumga haram kan hingamu adi efada mai kantakan hedkurata getige zakatuge fardu ada kolome neti etageti hode nohode gotige haram halal kamai meduga visnuwe neti tibegen efada mai kanta kulomun ekanta bani rangalu heyokame namga kurwe nobakam kate mihini mauludun qasdu kurwe kamaki law itu rasulullah gifan duniya wadage duwahai dimako
islamun evve ufaveri kamga majlis hada ekali gifanuga maakamai ulubi ituru goittan handumako egoittakai egge vanehen timaminge ulun rangaluko timaminge ulunga hurinama huri kurakai khalali filawan qasduko ekankan edi he duaako ekak anikakai sulhawe hinhiyoko dera mihunge macca khairakko ulume minun ehin kamen nune nawawi imamge edur al imam abu shamat mawjuda meduga vidalu gotiwes miye fahe migotun ekan hinganina ekam libene heokamai sawabai barakatu e kolenete kaw itur rasulullah gifanu khabar takai ulubi goikol takai mu'jizatu ge bahaka ehuma tedu niyatun im mihaku ekam himmadwa tamroga kura duai karwarun ijab kurbane duai ki rabiul awwal mah bar duho kurve kankamai meduga yai mawjudu kiwumge kankama meduga ei iturke gifanu suwaruge wadaage duaswegin maru efawa mismihunge meccen heokantako khairaiko ulumge baawatun kurve kantake kamgaves bay mihun hikura kaje ko mehen suwaruge wadaage wahaka huri mawjudu buriye kiwbam bigin bes uleti fene min hikogen ebbes kame kulawmi ekamuge zatuga mulin haram kamke suwaruge wadaage wahaka kiya mihun robba ulumi haram kamikamga ibnu hajar fatwa dibba fawiye Salamai solwaldi bi ituru kale gfanuge macca solwai ki ondanne fa ei bay kankamga wajib bay kankamga sunne ba kamike solwai kiyume bune bahuge imma onai ki ituru kale gfanuge namfrugen timamina rahmet dibuma dua kulawme bihini kale gfana labba komme rahmataki ummatuge emminge macca labba rahmatike ummatuge komme mihuge macca labba komme rahmataki kale gfanuge macca labba rahmatimme fa solwai tima amilya sirrun nuwata faaluga kiyebiyas nuwata bayaku emmem begen kiyebiyas nuwata bayaka khairate koggen kiyebiyas min komme gotaki sawabai dharma debane itur gottake ikam dibene barakatai fohene faafatakai dibene rahmataki engi karo rogenba mashhur kawke ikam balata daf'u kurebuma hitamata fillewma eduntan hasil wuma mi sabit wegenba kankame deenuga kan eligimba haram kamago terega nuwata haram kamen edigen kiyum haram wa hutte Salamai solwaldi bi ituru kale gfanuge namfuru ifa solwai nukiwa hurumi bod faafta uterimba kamikamga ibnu hajar zawajire kiyun fatwa bidawe اللهم فصل وسلم عليه وعلى آله عدد حسنه وجماله وكماله وعلى كل من آمن به واتبعه على منواله ألفها ديوان باب في ذكر شيء من الخوارق التي ظهرت في زمن رضوعه صلى الله عليه وسلم مي سلامai solwalli bi itur rasulullah gifanu tupru iru kirfadu hippa ulubi dwaswaruga faali mu'jizatu giteren bay kantawu bahaka nange babe salamai solwalli bi itur kale gifana furtame kirfadu eru bevi kale gifanu ga maakamadun amnatu gifane ei hajjwas pulu wandene efauga kirfadu eru bevi aslam manhaige suwabate kiyunu bekamadike mi bekamadiki salamai solwalli bi itur kale gifanu duniya faal kurebire ekamge uhawir kamge khabaraagin abul habge gata diyama ena minuman kola enage aleke faymi kawna nabi kamge zaman deke islam bi kama medugeya nuata noon kama meduga danna be kadunge meduga khilafin hutte matura sahih bahki islam bi kame din efauga salamai sallallahu alaihi ituru kale gfana kirfadu erwi saudu anha hadim tigfane fay zaman ge arabin ge aade ki emihun ge malu mihaka kujjaku libijiya ekujjaku ufedun qabila nun ehen duru qabila ku anhena ko hodagin ekujjaka emihu laba kirdinme ei kujjage sihhat rangalwe husiyarwe du fasihakan libe kamekkan emihuna tajriba kolom ge faratun engfawe salamai sallallahu alaihi itu rasulullah gfan rakawita maka gina dostakin wani saudwan hage anhem be kirdene kudin hoda makkayan atuje mimiyunge terega ewan hage halimate kiyunu bekamade kus duruye faymi halimatu gefanu miwahaka mifadan diwa kurabate ekamana bidaluwiye aharbe makkayan ara ahurinnan adi kujjaku hodan nolewigen oleniko ahuringe ekekuga ay komme anhenako kirdene kujjaku hodafiye ei makkaga tibi rangalu mustadi bay mihunge darine ahuringe ekuga ay komme anhenakume ituru kale gefanu khabaru ahafa ikale gefanaki yatimu befla kamga watiwe echet libene de tankole madwane hitagin ikale gifanu nagakan nodete mihim mikam befa baniko ahrin nai abdul muttalib gefanai badal veje ikale gifanu ahrin kurin SBA kam jegi yaki kom mi hakim hiye kon qabila ge mi hakim hiye ahrin de neime saud wan hay gang hakime vidalu ye tiei kirdene kudin hodan ay mi huntaye kam jegi namaki kwa hiye ahrin de neime abu zuaib ge di halimate
දෙංග කලේ ගෆානු හිනුපුරු වඩවාෆා විදාළු බියේ රංගලේ උහා විරිකන් හොට්ටේ සාදායි හිල්මායි මේ දෙකන්තකි අබදු ඉස්සෙතිරිකම අදි කොම්මේ zamanik ගාමේ මෑ විගින්වා කන්තකේ ඒ හලීමායේ තිමන් කලේ ගෆානුගේ ගඬවරු ගාවා තිමන් මෙන්ගේ යතීම් කුජ්ජක වවතේ කමනා එකුජ්ජක කිර්දිනුමුගේ සවබම් බරකා ලිබිකතුන් කියෙන් හෙයේ අහුරෙන් දෙන්නේ මේ අල්ගුණුගේ ගේගේ මිහුන් කරෙන් අහලා ආපා අන්නාන්දි කලේ ගෆානු එහෙම මියකු නොහොද්දවා හුන්නේ උන් එදෙමේ දෙන් අහුරෙන් එම්බරි ගොස් අහුරෙන්ගේ පිමිහායයි මිවාක දෙකීමා එමිහා වරන් උෆාවින් කබූල් වෙජ්ජේ දෙන් අහුරෙන් අබ්දුල් මුත්තලිබ් ගෆානු හොදාන් ආයිරු එකලේ ගෆානු අහුරෙන්ගේ ඉන්තිසාරිගා හුන්නේ වියේ අහුරෙන් දෙන්නේ මේ අවහන් ඉදිරි කලුන් දක්වාම් වියේ දෙන් එකලේ ගෆානු අහුරෙන් නැගෙන් ආම්නතු ගෆානු ගඬවර බෙදවඩාගෙන් ඉදිරි කලුන් දක්වා වියේ ඒ එකලේ ගෆානු ඔන්නේවි හුදු කෙහෙරි ෆේරාන් කොලයි ගෑකොළ මතින් ලෙබිගෙන එකලේ ගෆානුගේ ගෑකොළගේ දරුගාවණි නෝකුලයාගේ ෆර්ෆේරාම කියු එකලේ ගෆානු උඩුතිය මතින් අවහාර ෆුල්ගා ඔන්නේවියේ කෑරුවේ ලීමා දුවා මීර වහුන් හීවණි බණ්ෆුරි අරාදානේ හෙන්නේ ඉදිරි කලුන්ගේ රිවෙතිකමා ෆුරිහම කවට්ටක හේෆුල් අරවාලාම් බස් නුකෙරි බල හට්ටාගෙන් හුට්ටා ආම්නතු ගෆානු වඩාගෙන් විදාළු වියේ සෞද් වංහාගේ උක්තාය තනෝස්කමා උෆාවිකන් හුට්ටේ මියොන් නබී තිමන් කවනාගේ යතීම බේෆලකේ තිමන් කවනා ආදාස්වේ ඉන්න විතනා මිදරි කලුන්ගේ බෆා කලුන් අවහාර එජ්ජේ දෙම් මිහාරු බල්ලවණි කාෆා කලුනේ තිබා මීහුන් බීරට්ටිහින් බීමා යතීම් කුදින්නා මෙදුගා නිකන් zahid වානේ එයි එකුදින්ගේ ෆරාතුන් දිබේනේ තකිති මදවේදානේ කමසේ අවරින් දෙනීමේ නෝනකේ ඒ සාහිබ් කවනායේ තිබේකව කමදුන්ගේ බරකාතුගේ තිරේගා වෙජ්ජ මීහක මදවානි කොන් එච්චිතෝයේ මිහෙන් දෙන්නේ ඉතනා ඉදිරි කලුන් ලෝෆුල් හුළුවාදබා හිනිවරණ කුරබාෆිය අවරෙන් බී ලෝබින් ඉදිරි කලුන් උරුවඩවා දෙබ්ම ෆුළු දෙමෙදුගා බස්තිෆා ඉතිලි ජයිම හම එබගුතුමේ අවරෙන්ගේ දෙෆරාත කිරුවේදි බාරුවකින් ෆාබාම් ෆරාෆිය එහෙන්න අවරෙන් නකී හිසාබුගේ ගිනේකෝ කිරු හොන්න මීහකීමේ විස්නෝනේ අවරෙන්ගේ ඔන්න කුජ්ජාවෙස් එප්පාරුන් බන්බොඩුවේ අජා කිඳේ හේ නොයේ අවරෙන් ඉදිරි කලුන් හම උරු වෙඩුවමුන් අවරෙන්ගේ හරිකඬු ගදෆදවේ තනිග්ගා රිහුමෙන් හොරිනම ඒ රිහුම විස්විලා කාටිපසේ වජ්ජේ දෙම්ෆයි ආම්නතු ගෆානුගේ අමරුෆුලන් අවරෙන්ගේ කණාය ෆරාතුන් කිරුෆදු එරුවමුන් ෆිසායි රංගලන් හිප්පවා ෆියේ දෙම් වා ෆරාතන් අම්රාජමුන් මනාවේ වඩාගින් ෆියේ මිකන්තවි ඉදිරි කලුන්ගේ ආදෆලේ කම්ගේ හත්තාවෙස් හිප්පවණි කණාය ෆරාතුන් අවරෙන්ගේ කුජ්ජාය දීවලනි වා ෆරාතුන් මිහාර තායේ මියගෙනි ඒර්වෙස් අරහුරි මාරස් කලාංගේ ඒ දරි කලුන් නබනි අදුල් වෙරිකන් ඉල්හාම් කුරබාෆේ